Bienvenidos chicos y chicas. Soy Elsa, reina de Aventres. Y estas son mis compañeras. Soy Elana, reina de Sur. Y yo, la reina de Corazones. Y hoy seremos nuestras guías. Pero antes de comenzar, queremos explicarles. El mundo está lleno de historias. Y todas esas historias están aquí, en el libro de la vida. En él se encuentran muchas verdades. Algunas incluso son ciertas, otras no tanto. Pero en fin, aunque no os creáis alguna de estas verdades, hay una cosa que no han creído. En nuestro planeta se encuentra el centro del universo. Y claro, justo debajo está la Tierra de los Recordados. Un lugar mágico y alegre en el que habitan aquellos que perviven en el recuerdo de sus seres queridos. Si os permitís, para celebrar que estamos hoy aquí, os llevaremos por algunos rincones del reino donde habitan personajes a los que todos conocemos, pero no recordamos con tanto cariño como deberíamos. Tal vez, después de ser recibidos, cambiemos la percepción sobre ellos. Pero eso ya lo decidiréis vosotros al final. Y de aquí en adelante, ya sabéis, guardar silencio, prestar atención y mucho cuidado. Nunca se sabe si queráis quitaros la voz, comeros o convertir vuestras extremidades en algo. En fin, no os preocupéis, que estaremos con vosotros durante todo el tiempo. Los mares siempre he sido mi vida, no bromeo cuando digo nunca soy. Hay mucha maldad dentro de mí, pero bueno, no me gusta la real. Soy poderosa de paz y sé. Si yo soy la más malvada, si con mi magia no hacéis nada, ¿quieres firma? Firma aquí. La más odiada en el mar, ¿por qué será? Que soy una chica mala y me encanta ser villana, es lo mejor. Madre mía, qué tía más pesada. En serio, no aburres a tus amigas y me llamas por mi pesada. Eres una niña consentida que lucha por lo que no se puede tener. Y no paras de conseguirlo. No me ataques con tus defectos, niña. Hombre, es que claro que me dan todo hecho. Con esta cara y este cuerpo, en cambio, Tifa, te ven y salen nadando lo más rápido posible. No entiendo cómo puedo ser sobrina tuya. ¿No crees que te estás pasando un poco? Yo no tengo la culpa de que la naturaleza haya sido tan injusta conmigo. Mira a tu padre, mi hermano, Tritón. La edad que tiene y el cuerpo que tiene. A mí me tocaron los tentáculos. Pues no sé, hija, pero es que encima de los tentáculos te tocó ser bruja. ¡Mucha honra! Sin mi magia que todo lo puede, nunca hubiera tenido tus piernas. ¡Malcriada! ¡Villana! ¡Basta ya! Menudo ejemplo les estoy dando. No sabría deciros quién es peor de tanto. Pero bueno, continúo. Genial, tenerme en mí, no sabéis que soy genial. Madre mía, qué mal cantas, tío. Va, cuéntate tanto, hombre. Escúchame,
conoce a alguien cuando es un gran y se enamora de cuando es un príncipe. Qué casualidad, ¿no? ¿Qué me están diciendo? ¿Qué tenés? Gordi, Gordi, que no vale la pena, que no lo quiere nadie. Y tan siquiera tu loro. ¡Mi loro! Da mucha lástima, tío. ¡Déjame en paz! Yo es que no lo sé lo que les he hecho, como si no tuviera yo más hombre con los míos. Cuando era pequeño, mis padres y el resto del equipo me abandonaron. Y yo solo tuve que abrirme paso en la vida. Me había intentado preguntarte. Cuando por fin me estaba ganando la confianza y el gran sultán, no hace la chunga esta. Llevándose todo el protagonismo y por hacerlo luego lleva su amortín. ¡Déjale que me voy a una pero! ¿Pero cómo vamos a dejar de hacer eso? ¿Tú sabes lo divertido que es meterse contigo? Que guardar la compostura en la pelea aburre, ¿vale? Toma la toalla hasta de la alfombra. Nene, llévatela a tu casa porque yo no la quiero. No te la lleves. Patético, que es un patético. Encima haciendo los crees que es malo con tus trucos de magia baratos. Con tu truco de magia baratos, ¿eh? Ahora veréis. Pero por aquí estamos de más. Sigamos con el juego. Siguiente parada, el reino de Omni. Durmiendo siestecita para que la despierte con un beso. Como si le gustas despertar mi cara. Pero que eso de felices para siempre no es tan cierto. Mira, sinceramente estoy más que harto de vosotras dos. Tú, Aurora, te quejas de pincharte con la rueca, pero yo me pincho con tu bigote cada vez que te beso. Y tú, Maléfica, no te rías tanto, que tus axilas cantan mejor que tú. Mira, espero que la próxima vez que hagamos esto haya un mejor reparto de personajes, porque sois inaguantables. Depilarse duele, ¿vale? ¿Y vosotros qué miráis? En fin, continuemos. Yo siempre viví después.
tenerse el instinto apropiado. ¿No veis que os podría comer? Yo soy un gatito timbado. ¡Peleo con más furia y maldad! Nunca son lo que parecen. Adiós. Adiós. Hasta la próxima. ¡Feliz año!